Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wassuhbihi ajma'in. Amma ba'du. Sahabat beriman yang dirahmati Allah, anak yang tiba-tiba jatuh sakit seringkali membuat orang tua khawatir, apalagi saat kondisi cuaca sedang tidak menentu seperti sekarang. Hal ini membuat berbagai virus dan penyakit rentan menyerang si kecil. Salah satu penyakit yang kerap menyerang si kecil di musim seperti ini adalah batuk dan pilek. Selain itu, tak ada salahnya juga untuk berdoa kepada Allah agar anak segera diberi kesembuhan. Ya, berdoa merupakan senjata manusia untuk memohon pertolongan kepada Allah. Sebenarnya Anda bisa berdoa dengan kalimat apapun untuk meminta kesembuhan anak. Selain itu, Anda juga bisa melafalkan beberapa doa ini untuk meminta kesembuhan si kecil. Berikut doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabban nasi adhibil ba'sa isfi antas syafiyah la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Artinya, ya Allah, Tuhannya para manusia, hilangkanlah rasa sakitnya, berikanlah kesembuhan, karena Engkau yang Maha Penyembuhan. Tak ada kesembuhan kecuali kesembuhan darimu, yaitu kesembuhan yang tak meninggalkan rasa sakit. Itulah doa untuk anak yang sakit batuk dan pilek. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.